Glory to the name of Jesus. Nataka unitafutia watu 5. Watu ngapi? 5. Salimia, mwambie leo hii maisha yako lazima yabadilike. Prophesy to 5 people. Unasalimia mtu, make sure unaweza ondoka mahali huko, tafuta mtu. Kunaweza kuwa kuna mtu ambaye hajasalimiwa siku ya leo, salamia yeye. Salamia yeye, mwambie maisha yako yanaenda kubadilika kutoka leo. Oh yes, I love it. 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 Your life will never be the same again. Hallelujah. Unapaswa kujua ya kwamba kila wakati ambapo tunakuja kwa nyumba ya Bwana, when we come in the house of God, we receive divine joy, divine joy. Geukia mwingine mwambie, may the Lord release a divine joy kwa maisha yako katika jina la Yesu. Alafu naomba tumsherekee Bwana. Hallelujah. Amen. Now, I want us to do something crazy for God. Amen. Kama wewe ni mzee, wewe ni kijana, wewe ni mtoto, I want us to release a shout. A shout. Glory to the name of Jesus. Amen. A shout. Si ile tu ya kienyeji. A shout. Amen. I always say this. The winning side always shouts louder. Is it true? Yes. Wale ambao ni mafans wa mpira, mnaelewa kuna maneno inaendelea. Amen. Tunategea kuona gani wanabeba. Kuna wale wako kwa Argentina, kuna wale wengine wako France, kama mimi niko France. Hallelujah. Kuna wale wengine wako kwa Norway, ilienda jana, na pia Switzerland pia walikamatika jana. Sasa tumebaki na wachache. Tunaingia kwa semi finals. Oh yeah. Na ujue timu yako ikishinda lazima usherekee. Amen. Kama hapa hebu tunakuanga na 3K. Kuna 3K. Tunashukuru Mungu wameingia Premier. We were so happy celebrating their victory, isn't it? No, tunakuanga na timu mbili kwa Ukristo. Kuna team Jesus na team AKA Wainga Ole Kemunya. Kuna timu hiyo. Na ujue sasa ona wa team, wale wa team Jesus hoya. Kama ni team Jesus fanya hivi, sema hoya. Hoya. Team Jesus is always winning. And because it's always winning, we have to shout the loudest. Hallelujah. Are you ready to celebrate Jesus in the house? Celebrate Jesus because he has won it for you. Alafu kuna hii wimbo inasema he has won it something for. Kuna wimbo kama hiyo. Team sijui kama kuna wimbo kama hiyo. You have won my victory, something like that. Hebu try to. Hallelujah. Then we are going to sing. Are you ready to shout for Jesus? Come on, nionyeshe. Oh yeah. Are we ready to shout for Jesus? So nitasema mara ya kwanza useme Jesus. Mara ya kwanza. Kuna watu tu wako hapo, uko auongei, hatujui uko pande gani. Ukiona mtu amenyamaza, mwambie I doubt you. I doubt you. Sijui uko pande gani. Mara ya kwanza. Alafu nikisema ya pili sema he has won. Hallelujah. Because today he is winning every battle in your life. Alafu mara ya tatu utasema forevermore. Should we do some practice? Mara ya kwanza. Mara ya pili. Mara ya tatu. Alafu ukisema forever, nataka kusikia kelele. Nataka kusikia picha. Wamama nasikia kusikia rokemi. Alafu nataka turukie Bwana katika jina la Yesu. Are we ready somebody? Yes. Mara ya kwanza. Jesus. Onyesha. Hallelujah. Mara ya kwanza. Jesus. Oh hallelujah. Bible says by the mention of the name of Jesus, every knee shall bow, every tongue shall confess
As we mention the name of Jesus, let every enemy of your life bow. In the name of Jesus. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Mara ya pili. Mara ya tatu. Come on, celebrate. Celebrate. Hallelujah. Shakayamada. We celebrate. We celebrate. You are my victory. You are my success. You are my everything. I celebrate. We celebrate. Mighty warrior. Great in every battle. Jehovah is your name. Yahweh Sabaoth. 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 One time. Yahweh Sabaoth. Yahweh Sabaoth. The Lord of hosts, King of glory. Yahweh Sabaoth. The Lord of hosts, the King of glory. Yahweh Sabaoth. Yahweh Sabaoth. The Lord of hosts, the Lord of hosts, the King of glory. Yahweh Sabaoth. Yahweh Sabaoth. Yahweh Sabaoth. Yahweh Sabaoth. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Hey, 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 yeah, yeah. One more time. Hey, yeah, yeah. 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 Hey. Shakayabada. Shatalabagada. Inua mikono yako, ambia Bwana, sema na mimi. Ambia Bwana akasema na mimi. Shakadarabashakata. Ambia Bwana akasema na wewe. Mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Even as the word of God comes. Shandarabagada dadabashakata. Urabashakata yadabashakata. Ribakushikitayada. Ramakushakatayada. In the name of Jesus. Rabashakata. We hear the sound of victory. We hear the sound of victory. We hear the sound of victory. We hear the sound. I hear the sound of victory. I hear the sound of victory.
Thank you, Lord, because you are intending to speak to us, Father, this afternoon. Our heart are ready, oh God. Touch our life. Speak to us. Heal our life. Because you are a faithful God in the name of Jesus. Father, this afternoon, I am a vessel. I empty myself. I surrender everything to you, Lord. Please, God, come and use me for your glory. Come and use me to speak to your people. In the name of Jesus Christ. Release your word, oh God. Let our life never be the same again. In Jesus' name we pray. Amen. Let's celebrate Jesus. Amen. God bless you. God bless you. Amen.